Halo teman-teman, sebelum mulai ayo kita cengket biar asik. 3, 2, 1, go! Yellow, kuning. Kereta Thomas. Dark blue, biru tua. Palang pintu kereta api. Purple, ungu. Kereta hantu. Red, merah. Kereta Batu Bara. Light blue, biru muda. Kereta laba-laba. Orange. Kereta cepat. Lihat teman-teman, di sini ada truk sampah dan tiba-tiba dari depan ada bak truk. Wah, hei, mengapa kamu menabrakku? Maafkan aku tidak sengaja. Lain kali kamu harus berhati-hati ya. Baiklah.